Lakha Enkorapli, Duarbagori MAC constituency Parlo, Duarbagori Press Club atum patir piponsi, Kohora Kajir Ronghangpi Memorial Park along. Mate Kajir Ronghangpi Amir Biri along Kepangthir, Mate Cleanliness Drive asai Kedeng Pon. Lason si Pirthe Munir atum Kedoa Hempen Kichinglok Hiti Borwalong Anta Pangthir Ponverlu Pulotangte. Munir atum ao pran sitami mesen polapen oxygen mate tomon sitami mesen long ponpo. Anlo plote kesokiun eventa chingrai pon unpo lapen lasonsi political leaders mate keja atum pen kichinglok kaprek hampang asong atumta hiti borwalong pen an Kepangthir asai dengpon lo. Lasonsi Duarbagori Press Club Amaipu Rajasteron General Secretary Rangsina Be atum Chingwai Ponsi Cleanliness Drive asai Dengpon Nangpu Chingwai Ponsi Daithor Municipal Board along Klempon Paprangsi Puthot Kohora Kajir Ronghangpi Memorial Park along Cleanliness Drive asai Dengpon lo. Labangso Cleanliness Drive asai ke Dengpon along kachitong dun laki Soil Conservation RO Rup Singing Leng lapen Soil Conservation a department as staff atumpen Kichinglok, Duarbagori Press Club General Secretary Rangsina Be, Office Secretary Risaningti, Sports and Culture Secretary Rovelson Rongpi, Kajiranga in charge Thomson Terang, Assistant Office Secretary Edwardson Crow, members Mir Singh Tokbi, Akas Tokbi Pen Kichinglok, Duarbagori Press Club Klembang Puatum Chetongsi, Cleanliness Drive asai kedeng lapen, Labangso Cleanliness Drive asai kedeng ponalong Ningkemepen Kachirabdun laki social workers Medar Terang Horiram Inti Lapen Suraj Rongpi atum Cherabdun Rinti Lasi Ladak Kohora Anchodle Lason Cleanliness Drive asai Kedeng Ponchoji Lapukali Dolamara Main Town Alomta Lason Cleanliness Drive asai Deng Ponji Lang Lasi Isi Awareness a program asonsi nilitum Duarbagori Press Club abitung atumta Matha Pondo Duarbagori Press Club pen phong nia phong kichok ni tum lada Kepangthir asai kideng pon along jesimet labangso asai long kachipartir pi pon labang kiladak Kajirong in charge saki hai Thomson Terang lapen adun thu alang li long achirabdun Robertson Rongpi alang li Cultural Secretary lapen Office Secretary ke hai Rison Ingti alang li tumbang Thom kachipaduk pen nilitum President Secretary ahukumating pen alang li tum la puson asai Kedeng pon take a pot alang nitum panstami nilitum Duarbagori Press Club President apen nili Secretary nilitum penstami alang nitum pan ninga klong pen kurwang thu pajirlo lason thak si pini labang so asai long pen nilitum isi amutu ken pandu labang ke live life cleaner make art greener lason sinitum amutu sami ki en pandu lapen lason moto ting pen sinitum sami kedam tang ani dak Daithor Municipal Board ang den area long saminitum lapen hadak course Samson Singh Ingti Amir Biri long saminitum hadak Daithor area long nitum hadak tame Kepangthir asai deng pontang lo lason thak si pini la dabang ke phongni ke chok dabang ke la Kohora mate da Kajironga penga chito chikoi dunno la dak la Kajir Ronghangpi Amir Biri long sami pini nitum Kepangthir asai deng pon elo dak sami Pangthir pon lo la sinon ki bang ji ani la bangke tare ingko ani la bangke Dolomara Main Town matela Municipal Board ki parlo ang den tum hadak sami Kepangthir asai deng ji lapen house ni Duarbagori Press Club amen pen itum office kimi stame impubon po lapen house office kimi kang pulong bang stame nilitum akorte lo nilitum chinghon akorte kalitang dorsing tokbi alang limen pen sinitum hadak office stame alang limen pen sinitum impubon po lapen lahai asai stame nitum ason kedeng ponji do lapen non ki bang jilang tarik thongkep labang soch chiklo malo dabang kela Kohora Chandra Singh Rongpi firlong ladani tum volleyball match tami Duarbagori Press Club ahin pen kideng ponji do to peni dak Kohora Kajir Ronghangpi Memorial Park along mate dak Kajir Ronghangpi Amir Biri along pini ritum la Kepangthir asai klempon lo labang so Kepangthir asai ke klempon along la ni ritum maiphua ka hai Rajasteron lapen chunbang Rangsina Be alang litum nikejapon atengsi niritum labangso Kepangthir asai klempon lo lapenan parta niritum kedam tang hostame aru ni paitroxi ani sitame Deothor Municipal Board along sitame niritum labangso Kepangthir asai klempon lo
lapen non kibangi tarik ingkoi sitame nilitum deot dalamara municipal board along sitame labangso kangthir asai ke claim pon je phanilitum tarik jongpon lo lapen non isi owe kimi non kaching thur mi tum sitame nili tum mate nili chuning ring tum mane labangso kangthir kapangthir asai long alang litum sitamin nang cherap nui phan nilitum mane chuning ring tum la bangsi alaso alam the bangsi nilitum chuning ri pon lo lapen chotakali nilitum Duarbagori Press Club abitung hoi mate la non 2025 aningkan non la in charge ke anaki mi ake hai terona sangho la pen be sangho lang itum nang ke japon la teng mate kachingwa ya teng pulotang te nilitum la bangso kijong ponta do la all Duarbagori along nilitum la HS LC asat lang ki una tum phansta me karchu ponje phansta me nilitum la bangso phansta me tum kijong pondo la se hala sta me tum teng ponji. News report Karbing Long Live.